Labbaik Allahumma labbaik, labbaik la syarika laka labbaik, innal hamda wa ni'mata lak wal mulka la syarika lak. Cedde-cedde posting. Cedde-cedde posting. Melo manre, posting. Melo mabbalanca. Kanda, posting. Kalau mau ki tinggal di Bulceng, tapi bukan saya. Asisten saya mau tinggal di sini, contohnya. Kalau dia bawa uang 70 juta, kan niga? Langsung dia tanya, "70 juta, Ustaz, kali lagi, kali tiga." Bah. Bapak Ibu, dua denre, pattagala-gala ki mattama neraka, dua to manyameng nyawa pattama ki surga. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bela-bela ku sedding pole Pinrang lo mai. Tadi malam saya di Polmas, saya singgah di rumah tidur, rencana 1 jam, ternyata hampir saya ketiduran. Namadodo seddi balinna bere sellengnge. Wedding jaji pengaruna cakkaruddu'e atau pengaruna hawana subue cakke'e namadodo balinna bere sellengnge. Saya ulangi salam saya. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Innal hamdalillah, wassalatu wassalamu ala Rasulillah. Allahumma salli ala sayyidina wa maulana Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Faqad qala Allahu ta'ala fi kitabihil karim, wa huwa asdaqul qailin. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Al-malu wal banuna zinatul hayatid dunya, wal baqiyatus salihatu 'inda rabbika thawaban wa khairun amala. Wa qala aidan, inna a'tainakal kautsar, fasalli li rabbika wanhar, inna syani'aka huwal abtar. Alhamdulillah, di subuh yang penuh berkah ini, sukkuruki maraja Bapak Ibu, tadi malam kita meninggal semua. Mate maneng ki tona wenni. Kemudian kita dibangunkan kembali oleh Allah. Ada yang dihidupkan kembali jam 3, ada juga yang dihidupkan jam 7. Di, sukkuruki di maraja dihidupkan di awal waktu subuh. Salawat dan taslim kita curahkan kepada baginda Rasulullah Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Iyanaritu Nabi akkaceureng sukku, Nabi yang engkae matu marekki syafaat ri esso ri munrinna Puang Allah Ta'ala. Dan alhamdulillah, tahun ini, bulan ini, banyak saudara muslim kita, bahkan ada di antara kita yang ada di sini, saudara kita yang menunaikan ibadah haji bulan ini. Nawedding to jaji, wettunna ita iyaro pammakkana Sidrap. Nasaba yolo Sidrap na Pinrang. Pammakkana Sidrap yantara lao di tempat perkumpulannya di Sidrap, wedding jaji samannaki maringerrang sidi. Cocok nasengngi gurutta atau panritae makkeda, muasengngi maddani to de'e nengka napole. Tabe Bapak Ibu di, ikulengngi bahasa Puang di. Ya, aga maddani nakko, aga yaseng koe? Muddani. Oh, bahasa-bahasa anu seddi muddani ya. Muasengngi muddani. Di, cocok ni, Pak di? Ya. Ta informasi moi, Pak di? Ya. Muasengngi muddani to de'e nengka napole di. Lebbi pitu uddaninna to polewe. Betul? Ya. Jadi, samanna seddi maringerraki wettuna yantara pammakkai, di, maringerraki. Bahkan kita ingat waktu di Tanah Suci, Waktu perjalanan Jeddah Madinah, Madinah tanah suci, di atas bis atau di tanah suci, kita bertalbiyah, "Labbaik Allahumma labbaik, labbaik la syarika laka labbaik, innal hamda wan ni'mata laka wal mulk la syarika lak." Oleh karena itu, untuk mengobati Bapak, di, mengobati rasa rindu kita. Di, Ibu, oh, Ibu, mengobati rasa rindu kita, jujur saya rindu. Saya rindu, pingin sekali ke sana, melo ladde sikasi Allah kuro. Ya, bisa jadi tahun ini kita tidak dipanggil oleh Allah. Tapi insya Allah tahun depan menreni asetta. Amin. Amin. Oleh karena itu, untuk beberapa bulan ini, saya ajak jamaah sering untuk bertalbiyah. Mari kita bertalbiyah, Bapak Ibu, di. Kita ikut, kita bayangkan waktu kita di sana. Yang belum ke sana kita bayangkan, oh, maga rumah tu kasi koko karo. Mari kita bertalbiyah, mudah-mudahan bertalbiyah kita, kita dipanggil oleh Allah. Amin. Amin ya rabbal alamin. لبيك اللهم لبيك، لبيك لا شريك لك لبيك، إن الحمد والنعمة لك والملك لا شريك لك. Wahai Allah, kami datang memenuhi panggilan-Mu. Kami rindu Baitullahmu. Kami rindu Madinahmu. لبيك اللهم لبيك، لبيك لا إن الحمد والنعمة لك والملك لا شريك لك. اللهم صل على سيدنا محمد. Jamaah. Oh, jamaah. Alhamdulillah. Subuh ini, Bapak Ibu, tapatekke ajeta, taseu-seui limatta, tagas-gas-i motoro'ta, otota, degaga wedding palai pamala'na itu, sangadinna suruga pammasena Puang Allah Ta'ala. Apalagi denre onnang sebelum asan, kita salat sunat subuh dua rakaat deh. Khairud dunya wa ma fiha. Nigi-nigi massampai sunna subuh dua rakaat, khairud dunya wa ma fiha, appalanna itu lebbi makessingi naiya lino lolong lise. Cocok nasangnge romai gurutta, waktu tamassikola okko Kabalangan. Aga nasa gurutta, macilaka ko iko to massobbo'e ku subui. Ternyata intinya itu bilang gurutta begini, ternyata, oh, lanya iro appalangngi lino lolong lise. Mudah-mudahan kita semua yang ada di sini, yang memasukkan celengan di masjid ini, mamuare'i matu, degaga tu pamala'na Bapak Ibu, napalliccu-liccu appalatta matu Puang Allah Ta'ala. Apalagi ini bulan, tidak lama lagi kita akan memasuki hari raya Idul Kurban. Ya. Kita tidak lama lagi memasuki hari raya Idul Kurban. Nasaba makkedai Puang Allah Ta'ala lalenna Qurangnge, "Inna a'tainakal kautsar, fasalli li rabbika wanhar, inna syani'aka huwal abtar." Aga nasa Puang Allah Ta'ala, tottongeng manengngi sampajangnge mennang. Alhamdulillah, itottongenni iro. Tapi makkedasi Puang Allah Ta'ala, tottongengngi sampajammu, tottongeng toi akkarobammu. Jadi, idi engkae asagenangenna makkaroba laloki, Bapak Ibu. Nasaba iro riasengnge waramparang pinrang mitu, pappinrannami Puang Allah Ta'ala. Yaku ipigaui, "La in syakartum la azidannakum, wa la in kafartum inna azabi lasyadid." Narekko musukkuruki pabbereku, nasa Puang Allah Ta'ala, utambaikko. tapi narekko de' musukkuruki pabbereku, paccallakku liwe' peddina. Na iya lalenna iye lino, Bapak Ibu, engka dua sewa-sewa. Wedding jaji iye duae sewa-sewa pattagala-galaki matu mattama suruga. Wedding to jaji iye duae sewa-sewa masigaki matu mattama suruga saba' paddoangenna. Dua tu pattagala-galaki ri lino. Yang pertama, narampai lalenna Korangnge, "Al-malu wal banun zinatul hayatid dunya, wal baqiyatus salihatu inda rabbika sawaban wa khairun amala." Waramparammu tu mennang. Ini yang pertama, harta. Yang kedua, wija-wijammu tu mennang, belo-belona wi lino. Jadi idi nasengnge alena sultan. Di, istilahna ko Sidrap. Sultan di? Ya. Nasengnge alena sultan. Wedding jaji tu waramparatta matu masigaki tama suruga. Wedding to jaji waramparatta matu itu pattagala-galaki tama suruga. Na iyaro waramparangnge, Bapak Ibu, iyaro waramparangnge immaki mancaji rangeng, immaki mancaji bali. Yasengnge waramparang, Bapak Ibu, na degaga tau degaga waramparanna. Motoro waramparang, jangankan mau songkok pun waramparang, jam tangan pun waramparang. Nasengnge gurutta, ya ku mega motoro'mu, ha? Mega motoro'mu, kuwedding iro motoro'mu passelle-selle lo masigi. Bukan kita mau dikata. Nasaba itu motoro'ta, itu otota ipertanggungjawabkan maneng matu rodana. Makkeda pole kega mubawa iro Pajeromu. Ya, pole kega mubawa iro Fortunermu. Pole kega mubawa iro Honda Jazzmu. Pole kega mubawa iro motoro kanja'mu. Ya ku biasa moi palari-lari lo masigi, alhamdulillah. Tapi ya ku biasa mi palari, palari sa. Tapi palari mi lo bola rondangnge. Macceka. Aga sanna maddomeng okkoe, masa uwina. Maddomeng, ipalari lo koro tabe. Semua akan dipertanggungjawabkan di hadapan Allah. Kemudian, yang kedua, yang kedua matu pattagala-galaki, wedding to jaji passalamaki, agairo wija-wijatta maneng, wija-wijatta. Na degaga okko, degaga wija-wijanna di. Dan rata-rata di sini semua engka manenni anakta. Bahkan okko engkani makkiappo. Niro anakta, immagi to mancaji rang itu anak-anake, immagi mancaji bali, tergantung dari didikan orang tua. Makanya yang punya anak di sini, Bapak Ibu, sering saya sampaikan bahwa iro anake dua rupai, dua rupa. Engka anak soleh dan soleha, satu, engka to anak salah. Na ibenning wedding utanai to Sidrap e makkeda, kiga je mupoji tu anak soleh dan soleha atau anak salah? Jawabanna adalah anak soleh dan soleha. Nairu anakta makkukue, Bapak, parellu memang ididik, parellu. Nasaba itu modal besar, terutama harta. Anak dengan harta adalah modal besar dalam menuju surga. Nah, ini dua masolangnge ala tabe neraka cappa'na. Iro anakta, Bapak Ibu, engka maneng moga massikola agama anakta makkukue? Ya, engka di. Engka maneng moga anakta massikola agama makkukue? Yeko engka moi anakta massikola agama, yakin dan percaya, namalampe sunga'na anakta, nayoloki mate, alena kara yolo melo doangaki. Tapi pertanyaanna, yako anakta de nussengi melo doang, de nussengi melo doangi, jangankan kita didoakan, alena lagi de nussengi. Cilaka pa seddi tomatoa. Rekko dua tellu anakna, na degaga melo doangi. La haula wala quwata illa billah. Na iya anake makkukue, Bapak Ibu e, jujur. Anak sekarang dengan anak dulu beda. Termasuk kita semua. Idi mana biasa wettutta anana tu beda laddaki sibawa makkukue, beda. Mana bedanya, Ustaz? Wow, antara langit dengan bumi. Kita masih ingat waktu kita anak-anak. Idi romai wettutta anana, Ibu, jujur, makurang ajar manaki. Termasuk saya. Magi na makurang ajar, Ustaz, makurang ajar, apalagi ko engka acara. Lalo-lalo yolona tomatoa dina mattabe-tabe. Dulu, idi. Wettutta anana biasa ki. Ya tosi anana e makkukue, wau, malabbi ladde anana e makkukue, malabbi, malabbi nabanta. Ya, tabe cocok moga poi. Iro nai makkukue malabbi nabanta. Magi malabbina, situ dattudanna mi bawang. Tapi ri limanna, engka HP-na. Na jujur, degaga anak dena manghape makkukue. Degaga anak dena manghape. Makanya, makkedai gurutta Al-Mukarram, didik anakmu seperti engkau main layang-layang. Tau layang-layang? Kalajang di? Aga senna ku Sidrap e? Kalajang. Tidak-tidak. Ya koko Pinrang lajang-lajang. Dia koko Sidrap tidak-tidak. Ah, bagaimana caranya tidak-tidak? Ini kata nistir dah. Jadi ku melo luttu tidak-tidak, paluttui, paluttui. Tapi ku muita langi'na Sidrap mapattang yaga tidak-tidak e. Panunnu siga. Ya ku makkoro carata di anak amangi. Tapi ya ku biang lappasa bawang musiorang nappa ko lisu bolamu. Barai, mage bosi, ilabai. Ya ku makkada maddidi anakta seperti main teda-teda, main layang-layang, amangi anakta. Ah, jadi ku engka anakta pillau HP, magai? Alangi. Sebab guru magguru. Manghape anakta, Ibu? Ibu? Manghape anakta? Manghape. Manghape. Ambo'na? Oh, pada-pada mui. Indo'na? Oh, liwai. Liwai ku indo'na. Magi na liwa ku indo'na? Cedde-cedde posting. Cedde-cedde posting. Melo manre, posting. Melo mabbalanca, posting. Bahagia siba lakkenna, posting. Mappangewang siba lakkenna, aja. Siri'na tu, tapassui tu siri'ta sana ko makkero. Tapassui siri'ta, cedde-cedde posting. Mappangewakki siba lakketta posting si, aja. Papisau ibu. Ha. Nenena si. Nenena, nenena. Rata-rata ko mega mi nene. Nenena, magi nenena, manghape ka nenena? Manghape. Ah, tapi megang iyaro nenena manghape we, ipitte-pitte iyaro iPhone e. Megang iyaro kiri-kiri e. Asal engka moni, oke sih. Jadi, ya, terutama bapakta, lakketta, ibu-ibu. Iyaro lakketta manghape to, manghape. Nanigi-nigi. Engka lakkai. Dua HP-na. Ah, hati-hati ki. Hati-hati. Kecuali padangkang atau ustaz, di. Ya. Ya, kenapa bilang ustaz, ustaz? Ya, ustaz kah saya? Kenapa bilang ustaz dua HP-nya? Ah, kadang satu nomor jamaah, di. Satu nomor pribadi. Tapi aku iya, siddi mi HP ku iya. Yang motoro nomor jamaah, yang motoro nomor pribadi. Tapi ku engka lakkai okko Sidrap. Tabe di. Tania pabisnis. Tapi dua HP-na. Apalagi foto profilna ko HP-na tania fotona siba benena. Ah, bahaya itu, bahaya, bahaya. Di, Ibu, persi kare pinang lakketta e. Fotota moga sibawa napaja ko WA-na. Ya, ya ku fotona mi sendiri ko WA-na pa makkacamata, magaya, ai, nabelleki sanrekang. Budi, iya WA ku iya, tidak berubah ji. Fotoku mi sibawa beneku. Biasa makkedai ustaz e, panitia e, magi na malolo ladda fotota, Ustaz. Beda siba sekarang, makkadaka metta mettomi itu de uselle-sellei. Insyaallah usellei matu, ku pole sikamakka nappa usellei. Jamaah. Alhamdulillah. Na iyaro anak e makkukue, Ibu, beda ladda siba riolo, beda. Iyaro riolo anak, Ibu, idi wettutta engka anakta riolo, ya ku terri anakta magai. Idondoi, idondoi. Kita ayung anakta, ayung adung. Nappa idi makkelong. Beda siba sekarang. Ya, makkukue tania idi makkelong, apa i makkelong? HP we. Idi riolo wettutta anana, idondo enritta sama singat wettu saya ayung ade saya, iya makkelong. Aga kelonna? Cakkaruddu atinrono, cakkaruddu atinrono, atinro tudangammo, Allah nasalani mu, lippimmu. Tinroni. Iya apa makkukue? Iya ku terri anakta, alangi siga HP anrimmu. Yala siape? Idi metto pagguru, anak ibuntu. Iya. Nappa makkelong niro, makkelong matinro. Apalagi engka asa dondo listrik, di. Mau to manreki, kaleseng sana anak ero. Dondo listrik di dondoi. Nappa iro makkelong iro HP we. Ah, kelonna. Ini biasa saya protes. Bahkan ada keluarga saya di Pinrang, nadondo anakna nappa nadeng HP. Na iyaro kelonna kelong-kelong viral le naputara. Langsung emparang. Paje makkotu. Tapagguru anakta itu maja. Tadeng memang iro kelo-kelo makanja e. Aena iro viral le, Ibu di. Aga pero kelo viral. Aga tu biasa kelong, pernah datang di Pinrang itu artisnya. Cetus-cetus, cuek-cuek, malu-malu. Bila sudah cocok, bisa datang. Hah? Alna cerita sambung, Ibu. Ya. Cedde ki uceri. Ya, iyaro kelonna, jangan. Kasih lagu-lagu salawat supaya magai. Ipagguru memang ni iro anakta massalawat misseng yasengnge Muhammad. Ya, aga salawatna idi mani bawang. Kia-kia. Yang penting iro matinro nasabari salawat. Salatullah, salamullah ala Taha Rasulillah. Salatullah, salamullah ala Yasin Habibillah. Iri yalengngi anakta supaya magai mappammula mupa biccu'na tapagguru memang ri agamae. Tapi saya ulangi, dasarnya idi orang tua, yekku meloki salama anakta, salama aleta, tergantung dari dua. Yekku nakannaki duae, mega anak, mega to dui. Nah, itu adalah jalan menuju surga. Ku mamega duita. Seperti misalnya masigi, di, maccenne kalau majjenne ukkuro. Cina jaji masiga iyaro, de ulokkuro majjenne. Naniga na kira-kira wedding pajaji, kutanai di mana di? Masigita sudah cantik, bagus mi. Sound sudah cantik. Aga, aga pi lagi. Makanya waktu saya ceramah dulu di Tawau, makanja masigi. Makanja mana ni? Makanja. Okko bituna masigi, setiap keluar masjid ada makanan. Itu uang dari mana? Uang saldo masjid. Jadi nakutaneka panitia, "Ustaz, mega je saldo, Ustaz, sih? Bagaimana caranya ini uang?" Makanya aku mega saldo, palisuangi sisa doi na jamaah. Bagaimana caranya, Ustaz, kasih pulang uangnya? Datangkan ustaz, memberikan pengajian, bahas ini, bahas ini. Aga nasa panitia, "Ustaz, sudah berjalan itu seperti di sini, alhamdulillah. Tapi masih ada saldo, Ustaz." Kalau masih ada saldomu, cari bangunan masjid yang dekat dari kampung, bantu dia. "Ustaz, pura toni. Namega mupa saldo." Makkadaka ubadangi, kalau masih banyak saldomu, begini, imammu, katte'mu, dojamu, bahkan panitiamu, penre umrah. Bah, makkeda, "Oh, betul, Ustaz." Tapi pertanyaan, Ustaz, niga na yolo penre, Ustaz? Imangnge ga? Katte'e ga? Bilala'e ga? Dojae ga ki undi? Mana-mana yang namanya naik, kasih naik umrah. Nasaba ku penre umrah, sininna to massumbangnge menre maneng to umrah, karena duit na ipake. Ustaz, bagaimana caranya lagi? Kalau pura penre tappa paja. Deh. Tappa paja. Bagaimana caranya, Ustaz? Tanda tangan metrei. Tidak boleh berhenti selama 5 tahun. Kecuali mati. Toh, ya ku mati kan tanda seta. Ya, apalagi masih kita makanja mana, aga mi bangun. Cedde-cedde maruttu siwe kasi makajajaki. Ya, iku makanja mu pasane, alhamdulillah. Aga wedding bangun. Ha. Makanya kita semua yang ada di Sidrap, tabe, kuangka tasangnge sultan aleta, deh. Mega anakta, tapakessingi lalo iro duae. Yaku makanjani bateta didi ana, makanjani bateta mappasu sakka, insya Allah degaga pamalakna sangadinna suruga pammasena Puang Allah Ta'ala. Dan pertanyaan saya saat ini, Bapak Ibu, iro anak tamana Bapak Ibu macam mana moga mangaji? Alhamdulillah. Ambo'na maccamu mangaji. Alhamdulillah. Aja lalo tappake insyaallah na. Uceri kitu. Apa nggak biasa utanai macam mangaji ambo'na, insyaallah. Tania insyaallah. Tania makkeda meki lu Juppandang. Insyaallah. Yaku macca mangaji pawi, makkada de na macca. Saya ulangi, macca mana moga mangaji lakketta, Ibu? Macca. Alhamdulillah. Sekarang pertanyaan, manittutta. Manittutta ri bolae. Iyaro engka manittuna, iyaro de'pa ga sabbaraki. Mani tutta ri bola macca maneng moga mangaji. De matappa iya. Kenapa? Marepe na lo lattu iya, Ibu. De pasedding gaga tomatoanna makkunraie. Podangnga langsung makkeda, "Ustaz, iro uraniwi tabawai macca moga mangaji." De gaga. Rata-rata yang ditanyakan, "Ustaz, aga jamanna?" De, siaga gajinna? Makanja moga kasi iro tauwe. Iro. Degaga makkeda, "Ustaz, macca moga je mangaji iro? Pakkapala 30 moga?" Tidak ada yang tanya begitu, karena itu memang dunia. Ibu, Ibu, engkaga ana makkunretta, Ibu? Degaga di? Appota engka, contohnya contoh. Nasaba engka asistekku ko Penrang melo sappa abbeneang. Iya. Ustaz si ustaz, 30 juz bacana ye. Manangngo pada alhamdu bacana. Ye ku imangi masengarang, ku imangi. Ha. Misalnya, ku melo monro Sidrap, siaga kira-kira dasarna di? Ha? 50, berarti de nakanna nasaba nappa 20 juta duitna. Ya, 20 juta lagi anna Pung Haji de nakanna di? Nappa Ustaz, pangalli sapinna lagi de nakanna Ustaz. Ku 20 juta. Adi? Kemarin sebelum Ramadan saya ceramah di Bulu Cenrana, ketemu ka Mister Lombeng, anggota Dewatta, Abdurrahman. Toh? Tahu Mister Lombeng? Tahu. Abdurrahman. Saya tanya beliau, "Kanda, kalau mau ki tinggal di Bulceng, tapi bukan saya, asisten saya mau tinggal di sini contohnya. Kalau dia bawa uang 70 juta, ganna niga?" Langsung dia tanya, "70 juta, Ustaz, kali lagi, kali tiga." Bah, masoli tongang. Ibu, contoh-contoh ya contoh. Cedde bidi, malampe ni kaceramai. Tambai pi cedde, Ibu, di? Contoh, engka ana'ta makkunrai. Engka apo orowane lettuki, Ibu? Kallolo. Kallolo magaratta. Pada garatta'na MC undang MC. Jadi, ya, jadi, ya, jamanna iye kalloloe, kallolo, jamanna iye, okkoi Morowali. Morowa, aga jamanna majillo. Majillo jamanna. Aga najillo? Eskavator. Siaga gajinna siulang? 25 juta siulang. Tapi iro wenninna de najaji jolo, nasaba itajang nenena pole Kalimantan. De najaji. Dipending, de diterima. Diterima mo tapi pending jolo. Pas malam berikutnya, engka si kallolo, magaratta toiye, ustaz. Ustaz ye, tanai ya na. Pada garatta'na punna iye YouTube. Ya, de, pada garatta'na punna YouTube ye. De, ya. Kallolo, ustaz, 30 juz bacana, aga jamanna, majillo to jamanna majillo. Tapi tania eskavator najillo. Apa najillo? Alepu, ba, ta, guru pangaji. Siaga gajinna siulang? 1.500.000 siulang. Ibu, oh Ibu, Ibu, iro sanre e, Ibu, meka makkutana, ya kuna tujuki ya Ibu e, jujur ki Bu a, ayo tama balle ya, ayo tama balle, jujur ki. Saya suka orang jujur, bukan bapaknya. Kenapa bukan bapaknya? Nasaba ambo'na manyawa iya pau. Indo'na masussa. Ibu di, tapi itu nakko to Sidrap e kapang di, yang penting mega e. Ibu, misalnya idi natuju ye, seddi pammorowali lettuki anakta, seddi ustaz pada-pada majillo. Ibu, kega tapilai Ibu? Ustaz, ya ko makkedaki ustaz, mabballiki subuh Ibu, mabballiki. Mabballiki. Kenapa saya bilang bohong, Ibu? Ya, tapi buktinya survei membuktikan. Ha, harus surveinya. Jangan macam-macam. Ya, kusuruan dijaji makkedaki ustaz, degaga anakta makkunrai. Anakna mi bali bolamu, mujillokangi. Ibu di. Nah, survei membuktikan. De'pa gaga makkutana makkeda siaga jinna. Ya ko ambo'na iya pau, ajinna iya pau, attana iya pau, manyameng nyawae. Pung Haji, engka je sibuakku e melo menre bolata monro e. Aga naseng, Ustaz, Ya ku detto gaga canrinna anakku, Ustaz. Di, tapi rata-rata engka mana canrinna, di. Ustaz, ya ku detto gaga canrinna. Na idi jilloreng orowane, tidak mungkin paboto tapenre bola, Ustaz. Tidak mungkin passabu-sabu tapenre bola, amang. Kalau bapaknya. Tapi kalau ibunya bau. Mega dapat kutanana. Mappammula A, B, C, sampai Z napakkutanang maneng, di, Ibu, di. Tapi to Sidrap de na makkoro, Bu, di. Yang penting mega mu pappenre'na. Jamaah. Alhamdulillah. Terakhir dari ceramah saya, Bapak Ibu, dua denre pattagala-galaki mattama neraka, dua to manyameng nyawae patamaki suruga, iyanaritu waramparang siba ana. Yaku napoleniki asengnge asagena dalle waramparang tabe, Ibu, micawe tu wettue pada engka laloki makkaroba. Iyaro ana'ta makkukue tadidik lalo ri tujunna agamae, masaba iyaro ana'e mateki matu baya sangadi, niga na kira-kira millau doangki utani ana'ta. Oleh karena itu, mari kita tutup majelis ini dengan bersama-sama berdoa kepada Allah. Mari kita berdoa. Sebelum kita berdoa, mari kita kirimkan surah Al-Fatihah kepada para donatur yang pernah menyumbangkan hartanya di masjid yang kita cintai ini. Imam-imam yang telah mendahului kita, pegawai syara yang telah mendahului kita, panitia masjid yang telah mendahului kita, dan orang tua yang mewakafkan tanahnya sehingga dijadikan masjid seperti ini. Mari kita doakan mereka dan tidak lupa Bapak Ibu, setiap saya ceramah, di mana pun saya ceramah, saya selalu ada ajak jamaah untuk mendoakan orang tua kita masing-masing. Karena apa? Ridallah fi ridal walidain, wa suhtullah fi suhtul walidain. Nasaba benneng wedding utanai manekki Bapak Ibu, engka mopi ga indo'ta, engka mopi ga ambo'ta, wedding jaji megangi okkoe, terutama macoae, wedding jaji makkeda, "Ustaz, mappulo-pulo taunni matena indo'ku sibawa ambo'ku." Oleh karena itu, subuh ini, pagi ini, mari kita mendoakan orang tua kita masing-masing. Al-Fatihah. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Arrahmanirrahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Bismillahirrahmanirrahim. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد عبدك ورسولك النبي الأمي وعلى آله وصحبه وسلم تسليما. اللهم اغفر لهم وارحمهم وعافهم واعف عنهم. اللهم تمرنا أجرهم ولا تفتنا بعدهم واغفر لنا ولهم. Ya Allah, ya Rahman, ya Rahim, di subuh berkahmu ini, ya Rabb, kami bermunajat di masjidmu ini, ya Rabb. Kami bermunajat di rumahmu ini, ya Rabb. Turunkan rahmatmu, turunkan berkahmu di kampung kami ini, ya Rabb. Jauhkan bala dan bencana di kampung kami ini, ya Rabb. Ya Allah, ya Rahman, ya Rahim. Kami bermunajat berdoa, ya Rabb. Tidak lupa mendoakan anak-anak kami. Jadikan anak-anak kami, jadikan cucu-cucu kami anak yang saleh dan salehah, ya Rabb, yang bisa membanggakan kami di dunia yang sementara ini, lebih-lebih membanggakan kami nanti di akhiratmu, ya Rabb. Ya Allah, ya Rahman, ya Rahim, kami bermunajat berdoa, ya Rabb, tidak lupa mendoakan kedua orang tua kami. Saya mohon Bapak Ibu tanpa terkecuali, mari kita hadirkan sosok perempuan yang pernah melahirkan kita. Mari kita hadirkan ibu kita masing-masing. Kalau perlu Bapak Ibu, jangan malu mengangkat tangan. Mari kita sebut nama ibu kita masing-masing. Jangan malu sebut nama ibu karena dia bukan orang kaya. Jangan malu sebut nama ibu karena dia bukan hajjah. Ya Allah, ibu kami ya Rabb, indokku kasi Puang, asera ulanna natampu gitu maneng indo Bapak Ibu, 9 bulan lamanya mengandung kita dalam perutnya. Saya yakin ibu-ibu hebat yang ada di belakang pernah merasakan bagaimana sakit, bagaimana susahnya waktu melahirkan ibu. Begitupun yang dirasakan ibu kita waktu takasi najajiang. Soali ajena indo ri lino, soali ajena ri kiburu'e. Cedde bawang tassalana eddenna indo. Egu tennia idi laba indo talaba. Tapi demi Allah Bapak Ibu, muasang itu mapeddi indo wattunna najajiakki. Liwepi peddi'na seddie tomatoa, narekko maloppo manenni ana'na, sogini ana'na, makkipangkani ana'na, nasembarang mele podangngi tomatoae, la haula wala quwata illa billah. Ya Allah, ya Rahman, ya Rahim, eganna tu kasi darana indokku Puang wettukku najajiang, halalkan darah ibu kami ya Rabb. Eganna tu ura'na indo pattu wettutta najajiang, halalkan ya Rabb. Ya Allah, ya Rahman, ya Rahim. Begitu pula seorang ayah, mari kita hadirkan bapak kita masing-masing, Bapak Ibu. Seorang ayah bukan bapak yang melahirkan kita semua, tapi keringat seorang ayah. Keringat seorang ayah, dia tidak pernah mengeluh. Dena makkada bosi tu ambo laowi kasi galunna, laowi dara'na, laowi kantoro'na. Untuk apa? Untuk kami anak-anaknya. Ya Allah, ya Rahman, ya Rahim. Di subuh berkahmu ini, ya Rabb, halalkan keringat ayah kami, ya Rabb. Setetes keringat ayah kami, ya Rabb. Halalkan keringat ayah kami, ya Rabb, yang menafkahi kami sehingga kami berhasil seperti ini. Ya Allah, ya Rahman, ya Rahim. Di antara kami di masjidmu ini, ya Rabb, yang masih mempunyai kedua orang tua, panjangkan umur orang tua kami, jangan cabut nyawa orang tua kami, ya Rabb, sebelum melihat keberhasilan anak-anaknya, sebelum melihat keberhasilan cucu-cucunya. Jangan cabut nyawa orang tua kami, ya Rabb, sebelum kami bisa membahagiakannya. Di antara kami di masjidmu ini, ya Rabb, yang orang tua kami masih hidup, ya Rabb, tapi dia berbaring di kasur karena sakitnya, dia duduk di kursi rodanya karena sakitnya. Di subuh berkah ini, ya Rabb, angkat penyakit orang tua kami, jadikan penyakit orang tua kami, ya Allah, sebagai penggugur dosa kepadanya. Di antara kami di tempat ini, ya Rabb, iyaro kasi indo, ambo, mattau-taunni kasi matena, Puang. Lapangkan kuburan orang tua kami, ya Rabb. Lapangkan kuburannya, ya Rabb. Jadikan kuburannya Raudatul Jannah, taman-taman surga. Allahumma ighfir lana wa liwalidaina warhamhuma kama rabbawna shighara. Allahumma ighfir lana wa liwalidaina warhamhuma kama rabbawna shighara. Allahumma rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanatan wa qina adzaban nar. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammad. Subhanaka rabbil izzati amma yasifun. Wa salamun alal mursalin. Walhamdulillahi rabbil alamin. Al-Fatihah. Mari kita berjamaah, Bapak Ibu, mengirimkan surah Al-Fatihah untuk kedua orang tua kita masing-masing secara berjamaah. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Arrahmanirrahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim. Ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Lebih dan kurangnya mohon dimaafkan. Summa assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.